Isaac flottait, non pas dans l'eau ni dans l'air, mais dans un vide vibrant, une immensité lumineuse qu'aucun mot ne pouvait décrire. Autour de lui, un spectacle a coupé le souffle, une danse cosmique de possibilités infinies. Des milliards de portes, certaines en bois anciens, sculptées de runes oubliées, d'autres en métal poli, reflétant des galaxies lointaines. Des fenêtres de cristal, pures et transparentes, laissaient entrevoir des scènes d'autres vies, d'autres temps. Des miroirs de réalité, tournant doucement en orbite, formaient un labyrinthe vivant et changeant. Un ballet silencieux de mondes potentiels. Chacun de ces portails murmurait une promesse, une histoire, un destin différent. La respiration d'Isaac se condensait en une brume scintillante, comme de la poussière d'étoiles, avant de se dissiper dans le néant lumineux. Son corps, autrefois si solide, si réel, semblait maintenant éthéré, presque translucide, comme s'il était lui-même en train de se fondre dans ce lieu hors du temps et de l'espace. Il sentait les frontières de son être s'estomper, se mêler à l'infinité qui l'entourait. Une question, un murmure fragile, s'échappa de ses lèvres, portant le nom qui était son encre, son seul repère dans ce chaos sublime. David, où suis-je? La question flotta dans le vide, suspendue, avant qu'une réponse ne vienne, non pas d'un point précis, mais de partout à la fois. La voix était éthérée, ni masculine ni féminine, un chœur d'harmonies anciennes et de savoir profond. Elle semblait tissée dans la trame même de cet univers, entre les mondes, entre toi et toi-même. Le voile, car c'est ainsi que la conscience du lieu se nommait, résonnait directement dans l'esprit d'Isaac. Chaque mot, une vague de compréhension pure. Il n'était plus simplement Isaac, il était une entité au carrefour de ses propres existences. Isaac se tourna lentement, ses mouvements fluides, comme s'il dansait sous l'eau. Son regard fut attiré par un phénomène qui éclipsait tout le reste. Une porte. Mais ce mot était trop faible, trop insignifiant. C'était une structure colossale, haute comme une chaîne de montagnes, ses contours se perdant dans la brume lumineuse du firmament. Elle semblait forgée dans un seul bloc de cristal noir, parcouru de veines d'argent liquide qui pulsaient d'une lumière intérieure. Alors qu'il la contemplait, fasciné et terrifié, la porte gigantesque commença à s'ouvrir. Le son ne fut pas un simple grincement, mais un fracas cataclysmique de cristal brisé, une symphonie de verre qui explose et se recompose simultanément, les échos se répercutant à travers les milliards d'autres portails. Une lumière aveuglante, plus pure et plus intense que tout ce qu'il avait jamais connu, jaillit de l'entrebâillement, l'appelant, le tirant vers elle. Malgré la peur qui lui glaçait l'âme, une force irrésistible le poussa en avant. Chaque pas était à la fois un choix et une fatalité. Il avançait, attiré malgré lui, comme un papillon de nuit vers une étoile en train de naître, marchant vers le cœur de la création ou de l'anéantissement. Il ne savait pas ce qui l'attendait de l'autre côté, mais il savait, avec une certitude absolue, qu'après avoir franchi ce seuil, plus rien ne serait jamais pareil. Isaac pénétra dans un couloir sans fin, une architecture de pure lumière solidifiée. Les murs, le sol, le plafond, tout était tissé de filaments lumineux qui changeaient de couleur en un flux constant, passant du bleu profond des abysses au doré d'une aube naissante. Ce n'était pas un simple passage, mais un conduit vivant, vibrant d'une énergie palpable qui bourdonnait à travers lui, faisant vibrer chaque atome de son corps translucide. Il sentait l'histoire de l'univers couler dans ses murs, les échos du Big Bang, le silence des étoiles mortes, les murmures des civilisations disparues. Le voile reprit la parole, sa voix le guidant dans ce corridor d'éternité. Ce que tu vois n'est qu'un reflet, une ombre projetée par la véritable nature des choses. Le multivers est un océan, Isaac, et chaque porte, chaque miroir que tu as vu n'est qu'une goutte d'eau dans cet océan. Tu flottes à la surface, mais il est temps de plonger. Devant lui, l'espace se déforma. Le couloir de lumière se tordit sur lui-même, se plia comme une feuille de papier, et soudain, il ne marchait plus. Il tombait. Une chute vertigineuse à travers des couches de réalité. Il vit des mondes naître et mourir en un clin d'œil. Des civilisations s'élevaient de la poussière pour y retourner.
leur cité de verre et d'acier balayée par le temps comme des châteaux de sable. Il vit des versions de lui-même. Un Isaac guerrier, brandissant une épée de flamme sur un champ de bataille apocalyptique. Un autre savant, penché sur des parchemins anciens dans une bibliothèque grande comme une ville. Un Isaac simple fermier, le visage buriné par le soleil, regardant ses enfants jouer dans un champ de blé doré. Chacune de ces vies était la sienne. Et pourtant, aucune ne l'était vraiment. Elles étaient et des échos des possibilités, des chemins qu'il aurait pu prendre. La voix du voile l'accompagna dans sa chute. Chaque choix que tu fais, chaque décision que tu prends, crée une nouvelle branche sur l'arbre de la réalité. Tu n'es pas un seul homme, Isaac. Tu es une forêt. La chute s'arrêta aussi brusquement qu'elle avait commencé. Il se retrouva dans un lieu de silence absolu, un jardin. Mais les arbres n'avaient pas de feuilles. Ils avaient qu'aux des étoiles scintillantes qui pendaient à leurs branches comme des fruits mûrs. Les fleurs ne s'ouvraient pas pour révéler des pétales, mais des nébuleuses colorées qui tourbillonnaient le gilet doucement. Une rivière de temps liquide, un courant d'argent pur, serpentait à travers le jardin. Au centre, assise sur un banc taillé dans une météorite, se trouvait une silhouette. Elle lui tournait le dos, mais Isaac la reconnut instantanément. C'était David, mais pas le David qu'il connaissait. Celui-ci semblait plus âgé, plus fatigué, ses épaules voûtées sous un poids invisible. Il se tourna lentement, et ses yeux contenaient la tristesse de 1000 vies. « Isaac, dit David, sa voix rauque, surprise, que fais-tu ici? Ce n'est pas ta place, ce n'est pas encore ton heure. Je te cherchais, balbutia Isaac, le cœur serré par l'émotion de ces retrouvailles impossibles. La voix du voile résonna une dernière fois, douce et solennelle. Ce n'est pas lui que tu cherches, c'est toi. Regarde bien. Sous les yeux effarés d'Isaac, le visage de David se mit à changer. Les traits familiers se brouillèrent, se fondirent, pour se reformer en un autre visage. Un visage plus vieux, marqué par des lignes de sagesse et de douleur. Un visage qu'il ne connaissait que trop bien, pour l'avoir vu chaque matin dans le miroir. C'était son propre visage. Il se regardait lui-même. Une version future, une version finale de lui-même, assise au cœur de l'éternité. L'homme qui lui ressemblait, cette version future de lui-même, esquissa un sourire triste. Tu comprends maintenant? Nous sommes tous les deux Isaac. Je suis le point final, le résumé de toutes tes vies. Et toi, tu es le commencement, la promesse de tout ce qui peut être. Isaac, déconcerté, recula d'un pas. Son esprit refusait d'accepter cette révélation. Mais David, où est-il? L'Isaac futur pointa un doigt vers la rivière de temps liquide qui coulait à leurs pieds. Il est là, comme tout le monde. Il est une vague dans l'océan, un moment qui a été, qui est et qui sera. Tu t'accroches à une seule goutte d'eau en oubliant que tu es l'océan tout entier. Il se leva du banc de météorite, ses mouvements empreints d'une grâce infinie. Sa forme se mit à scintiller, à se dissoudre pour se fondre avec les arbres étoilés et les fleurs nébuleuses du jardin. Tu es venu ici chercher une réponse à ta douleur, à ta perte, mais la seule réponse est l'acceptation. Tu ne peux pas le ramener, Isaac, mais tu peux honorer sa mémoire en vivant. Pas seulement ta vie, mais toutes les vies qui sont en toi. Le jardin commença à se décomposer autour d'Isaac. Les étoiles tombèrent hors des arbres et s'éteignirent en touchant le sol. La rivière de temps s'évapora en une brume argentée. Tout retournait au vide lumineux d'où il venait. La voix de son futur moi résonna une dernière fois, non plus depuis une forme physique, mais depuis l'essence même du lieu. L'immensité des portes n'est pas à l'extérieur, Isaac. Elle est à l'intérieur. Cesse de regarder à travers les fenêtres des autres réalités. Ouvre la porte qui est en toi. Isaac se retrouva seul, flottant de nouveau dans le vide, au milieu des milliards de portails tournoyants. Mais quelque chose avait changé. Il ne les voyait plus comme des issues de secours ou des échappatoires. Il les voyait pour ce qu'ils étaient, des reflets de son propre potentiel infini. Il ferma les yeux, il cessa de chercher David à l'extérieur. Il plongea en lui-même, dans le silence de son âme, là où toutes les voix du multivers se taisaient. Et là,
Dans ce calme profond, il sentit une porte qu'il n'avait jamais remarquée auparavant. Elle n'était ni en bois, ni en métal, ni en cristal. Elle était faite de sa propre conscience. Doucement, sans effort, il l'ouvrit. Il n'y eut pas de fracas de cristal, pas de lumière aveuglante, juste une paix profonde, une compréhension silencieuse. Il comprit que son voyage ne faisait que commencer. Il n'allait pas retrouver David. Il allait devenir quelqu'un que David aurait été fier de connaître. Il ouvrit les yeux. Le labyrinthe de portes avait disparu. Il était seul dans le vide, mais il ne se sentait plus perdu. Il était le point de départ, le centre de son propre univers. Il inspira profondément, non plus une brume éthérée, mais l'air frais d'une nouvelle possibilité. Et avec une volonté nouvelle, forgée dans le creuset de l'infini, il choisit une direction et commença à avancer, non plus attiré par une force extérieure, mais poussé par sa propre détermination. Il ne savait pas où ce chemin le mènerait, mais pour la première fois depuis longtemps, il était prêt à le découvrir. Son deuil n'était pas terminé, mais il s'était transformé. Ce n'était plus une ancre le tirant vers le fond, mais une voile le poussant vers un horizon inconnu. L'ère des divins venait de commencer, et il en était le premier acteur.